me jalutame Rohunime rannas. Iga kord võtame plastikkoti kaasa ja ehkki rand on tublisti paranenud ja mets, aga ikkagi leiab midagi. Pudeleid ja noh, kõike tavalist asju. Nii et tasub alati kaasas kanda väikest kotikest. Need täituvad ikka, aga kui me vaatame selja taha, siis on rand ja mets nii palju parem, nii palju puhtam, nii loomulikum ja me loome sellega iga üks oma väikeste, aga väga tähtsate tegudega inimsõbraliku keskkonna. Kuid mul on üks väike palve, et iga kord, kui sa loodusesse lähed, võta endaga kaasa üks väike kilekott. Ning kui sa näed maas prügi, korja see üles. See on sinu jaoks väga lihtne väike liigutus, kuid loodusele ja keskkonnale on sellest väga palju kahju. Meie veetsime täna aega Haabneeme randa koristades ning järgmine selline suurem koristusversioon leiab aset juba 4. mail. Loodan seal näha sind ja su sõpru.